2016 жыл ұлт жоспарын жүзеге асыратын жыл. Жаһанды шарпыған дағдарыс кезінде тез әрі ұтымды шешім қабылдаған жыл. Сондықтан уақытты үнемдей білу керек дейді Қазақстан ардагерлері орталық кеңесінің төрағасы Өмірбек Озғанбаев. Ол бұл ретте экономикалық қиын жағдайда парламент пен мәслихаттың мерзімінен бұрын сайлауын өткізу өте орынды деп отыр. Бұл шаруаға кірісер алдындан әрбір жылда әрбір айды үнемдеп дұрыс пайдалана білу өте қажет шаруа. Бүкіл әлемді шарпыған дағдарыс жағдайынан тез өтіп, дүниедегі мықты деген экономикалардың өзі күйзеліп тұрған шақта қазақ елінің алға қарышты басым қадам басу үшін бұл шаралардың бәрі қажет деп есептеймін.